Omo, make una see me see problem o. 1st of August, this new month, na see as dem dey attack me. Yeah, if I don offend anybody, abeg forgive me. If you know say be my family member, my friend wey I don offend, abeg comot me from your mind. And make una no dey take me serious, dey attack me. This morning I come Manchester, I come Manchester, my company send me make I come do something for Manchester. As I reach Manchester, dem book accommodation for me. Dem come tell me where I go collect the accommodation key. The place I wan collect the accommodation, as I just dey reach the accommodation, go, go, go. Make una see wetin I see there. Una dey see? Una dey see wetin I dey see? This cat no gree comot. Na exactly the door where I dey go. Na the accommodation dem book for me be this. This thing come stand by for the first, e dey look me. E no gree run. I don try to make am run, e no gree run. I don pray. I don nothing. I never take stone this cat. This cat stay there dey look me. I dey suspect my uncles. I dey suspect my family members. If you know say you be my family members, because I don talk about you, you come come here, wan come attack me, your plan no go work. Comot from this place, make I enter my accommodation. Una don make me come back inside my car. I dey inside my car instead of me to dey my accommodation dey rest, you understand? Make una comot from that place. See this cat, na see as e dey look me, una dey see am. Una dey see as e dey look me. E dey look me, I dey look am. Nothing I never do for this cat to comot, una dey see am. I don even pray, this cat no gree comot. Abeg, if I don offend you, forgive me. If you know say I don talk about you and you no like am, abeg comot from there, make I enter my accommodation. Make una no dey provoke me this new month, na new month. Abeg, no be because of ordinary social media talk una come dey come through pussy cat, through ikwikwi, through different things. See this thing now, see this thing now. If you look am well, you go know say na one of my family members. But seriously, abeg, if na you dey that place, if you know say na you dey that place, I dey suspect that my uncle wey be pastor. I dey suspect am because God no call am. If na him dey that place, make una tell am make him comot from there, because this thing no make sense now. Accommodation wey I pay for, you understand? Dem pay for 3 days. I never even enter. Pussy cat don go stay for that place. Which kind thing be this one now? And na black pussy cat, no be say na white. This thing now, I dey suspect three people. I dey suspect three people. That my uncle wey be pastor. That my uncle wey I talk say, that my auntie wey I talk say she dey do fake cream. Wey I talk say her husband belle big, you understand? Wey the husband get big head. That one, I dey suspect the husband or she, you understand? I dey suspect that my uncle wey be pastor. Then I dey suspect one of my cousin. That one wey I talk say dey jobless, or that one wey I talk say na footballer wey no make am. The four of them na suspect for this cat. Now, if dem like, make dem see this video first. E no concern me. I no come this life come train fowl. If una know say una dey there, make una comot there. Make una comot there. Make I enter my accommodation. Dem pay for me to stay for that place. No be inside car. No be inside car. Make una see where I dey pray now. Upon say I dey pray this prayer, this cat no gree comot. I rebuke you in the name of Jesus. Every spirit from my father's village, from my father's compound, Nigeria, that is trying to attack me, I rebuke you in the name of Jesus. I rebuke you. See that eye wey dey look me, thunder fire you. I rebuke you. I bind and cast. Rabasokoto, Ribrazandale, Ramontaragata Patataye, Hakaman, I bind. Omo, shebi una dey see say even as I dey speak in tongues, dey fire prayer, this thing still dey look me. Na like e dey look me eyeball to eyeball directly. I swear to God, I dey suspect say this thing na somebody wey know me. Na somebody wan come disguise, spoil my year for me. E no go happen, you understand? I rebuke you in the name of Jesus. I bind and cast you. Thunder fire you there. Ewu Gambia. Seriously, na e no make sense. Na 1st of August, 1st of August, beginning of the month, for my accommodation wey dem pay for me, cat come go stay for there. Abeg, if you know say, even if you no be my family member or you be celebrity wey I don talk about, or person wey I don curse for social media, abeg, abeg, comot from. I dey suspect Portable too. Portable too. Una know say I don talk about Portable. If you don vex, you know say that one like juju well well. If you don vex, go turn to cat, you understand? Abeg, if I don talk about you, forgive me. Make una no dey take me serious. Anything wey I talk na play play, you understand? No be because of social media world una go dey throw spiritual attack. Abeg, if na you dey for this place, if na you be this now wey dey look me, you see this eye carry dey look me, I rebuke you in the name of Jesus. I bind you. Your plan will not work. I am meant to survive, you understand? I will live for long. That eye dey look me no go work in Jesus' name. Amen. Omo, seriously, anything wey I don do now, make una forgive me. Make una come comot from this place. Make I enter my accommodation. I dedicate this song to cover myself with the blood of Jesus. Ìjọba ọ̀run gbélé wo mi gbàgbọ́ o, má jẹ́ bàbá sẹ́ gbé mi o lóṣì. Ah, ohun tí mo ní ń wèrè mi ò gbàgbọ́ o, má jẹ́ bàbá sẹ́ gbé mi o lóṣì bàbá. I dedicate one more song because if una no comot there, e no go better for una. Ta ló dàbúrẹ́?